Saluton al ĉio, jen via via dio. Eble vi povas aŭdi ke mia voĉo ŝanĝiĝis. Mi kulpigas Dajlon pro tio, ĉar mi ne bone dormis hieraŭ nokte. Mi devas vojaĝi hejmen kaj mi enlitiĝis ĉirkaŭ la dua. Sed nun estas la postan matenon. Hodiaŭ mi kaj la edzino intencas iri al iu zoo aŭ bestoĝardeno. Sed antaŭ ni iros tien, kompreneble ni devas bone vekiĝi kaj rigardu tion kion mi edzino kuiris por mi. Estas mia plej ŝatata manĝaĵo iom ajn, kaj mi scias ke ĉi tio signifas ke esence mi ne povas manĝi por la restaĵo de la tago, ĉar mi intencas perdi mian dikecon. Kaj pri tio efektive mi perdis 0,2 kilogramojn da mia pezeco. Do ni ĵus alvenis al Helensburg kaj ĉi tie troviĝas la bestoĝardeno. Ĝi estas eble 20 minutojn for per piedo, sed hodiaŭ ni estas ege bonŝancaj, ĉar estas aŭtobuso publika ĉi tie. Do ni ĵus alvenis al la parko kaj mi havas ĉi tiun karton, kiu estas, ĝi nomiĝas Season Pass, kaj tio signifas ke mi povas veni ĉi tien tiom multe kiom mi deziras. Estas ruĝa pando en la arbo. Kaj ĉi tio estas la tre farma aŭstralia ekidno. Saluton, amiko. Saluton. Ĉi tie estas albina ekidno. Ili neniam volas montri al mi la vizaĝon. Mia edzino tre volas brakumi la koalon. Kaj jen la mondfama koalo, ĉiam dormanta. Estas tre malofte ke oni efektive vidas ilin iranta. Ĉi tiu koalo havas makulon sur la postaĵo. Kaj ĉi tiu besto nomiĝas la tilacino. Ĝi ne plu ekzistas, ĝi estingiĝis antaŭ preskaŭ 100 jaroj pro tio ke bienistoj kaj farmistoj en Tasmanio esence detruis la medion por ĝi kaj pafmortis ĉiun el la lastaj de la specio. The presentation is out here. And we will surely be feeding this enclosure. La cocoi ĉi tie memorigas min pri la cocoi ĉe la domo de mia patrino. No, no. Rigardu la tre ĉarman kaj lindan ŝafidon. Oh, mia edzino volas nutri la ŝafidon per herbo. Mi ĉiam scivolas kiel vi nomas tiun du sakojn kiuj pendas sub la kolo de la besto tie. Tie vi du devas batali ĝis morten por havi la honoron de ĝia manĝaĵo. Por tiuj kiuj ne scias, kanguruoj tre ege ŝatas manĝi bananojn, do mia edzino nun volas manĝigi la kanguruon per la banano. Sed ĉi tio ne vere estas kanguruo, estas valabio. Rigardu, la valabio nun manĝas ĝin el la mano de mia edzino. Mi havas la bananon por vi. Do memoru ke vi devas meti ĝin rekte antaŭ la okuloj de la valabio, ĉar valabioj ne povas vidi flanken. Manĝigu ĝin. Manĝigu, mi volas filmi. Oh my god. Ĝi tre ŝatas manĝi la ŝelon de la banano, ĉu ne? Oh my god. Jen kiel valabio diras al vi, fek al vi, donu al mi la ŝelon. Do mi simple kuŝas ĉi tie kun la valabio. Oh. Ĉu vi ne volas ke mi brakumu vin? Donu al mi. Kaj rigardu ĉi tion. Mi havas la bananon, la ŝelon de la banano, en mane. Rigardu! Knanjo! Mi metis la ŝelon sur la kapo, sed evidente la herbo ĉi tie estas multe pli bongusta ol la ŝelo de la banano. Oh, rigardu! Rigardu! Estas ĉi tie. Estas... Oh, okay. Do vi amiko ĵus trovis ĝin. Hej, hej. Jen, por vi.